Ebet, mına, biz dün İstanbuldan bizge keldi bir cezve, cezvel, içine daa bir 10 adam qoşalar bu bizge mekteplerde oquğan balalarnı. Orta qarar saydıq, şey, Kiyevden bir 35 bala olacaq, Hersondan da bir 25, ana öyle böyle da qoşulacaqtır, bir 70 bala olacaqtır. Şimdi 1 oktâbrden başlap, ola Türkiyede oquv başlay 1 oktâbrde, onıñ içün olar da öyle esap eteler. Bu stipendiyalarnı berip devam etecekmiz. Onıñ içün bizler çalışamız, bütün balalarğa informatsion e-mailnen çalışıp, anketalarını cıyamız. Soñundan olarnı bu aftanıñ soñuna İstanbulğa yollaycaqmız, İstanbul dernegine. Anda olar endi qarar aldılar. Soñ qısmet olsa, yollaycaqlar paranı. Biz o balalarnı çağırıp, bu işni devam etecek. Ya nasıl balalar, misal olaraq, bu biz seçesiñizmi bu balalarnı, nasıl seçesiñiz, nege köre seçesiñiz, kim, yani siz bu destekke sayıla bile? Bilesizmi, bu balalarnı birinci bizler bazı balalarnı duysaq, böyle rekomendatsiya etemiz. Amma olar özleri de er kesni bile. Mına, meselâ, soñğı cezvelni Anife hanım yiberdi. Anda özü yazıp yiberdi. ATO adamlarnıñ, ATOğa iştirak etken adamlarnıñ balaları, ana, anası ya babası olmağan balalarnı, böyle alları pek ağır olğan balalarnı bu cezvelge qoşalar. Öyle.